a lu ai manap, chyeju hpring ai manap rai u ga, dahpawt kalang mi bai, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai myit dai, ngu ai daw lahkawng hpe anhte ndai ga baw hte jawm myit mang nna jawm n-gun la ga. Chyum laika gaw, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 14, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu ai n rai. Ya anhte nhtoi a lam hpe tsun ai. Ya myi hprap wan hte aten hpring nga ai shaloi gaw, nsin gaw galoi mare, nhtoi gaw galoi mare, ndai nsin nhtoi a namchyim hpe n hkam sha, malap mat chye ai. Ndai zawn e myi hprap wan n nga ai shara gaw du mat wa shaloi gaw, nsin a namchyim, nhtoi a namchyim ngu hpe atsawm sha hkam sha lu ai. Nsin ngu jang gaw, sin mang nna, hkawm sa hkawm wa, mana maka yak re rai nga ai. Dai majaw, ndai shata jan a, ndai nhtoi i shana na ten hta shata jan na nhtoi hpe hkam sha lu ai ngu ai ndai ni gaw, anhte a myit masin kraw kata hta grai kabu shangun ai, i nsin ten e nhtoi htoi ya ngu gaw, anhte kabu shangun lu ai lam byin ai. Dai majaw Yesu gaw mungkan ga a nhtoi rai myit dai, ngu nna tsun ai shaloi, Yesu gaw mungkan ga a nhtoi shi hkum re ai. Ya anhte hpe mung nanhte mungkan ga a nhtoi re nga hte maren, jan na nhtoi gaw shata kaw hkra nna mungkan hpe e jahtoi ya ai zawn, ya dai ni anhte mung ndai zawn re nna, Madu Yesu a nhtoi hkum ni anhte tai ra lam rai nga ai. Dai majaw anhte gaw jan gaw nyip mat sai kaw na gaw, shata hpe n lu jahtoi ai zawn, ndai jan hte hka jang n mai ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hte hka mat sai, daw mat sai ngu jang gaw, anhte gaw nhtoi hkum n mai tai mat ai, anhte asak hkrung lam hta e. Ndai hpe anhte galoi mung anhte asak hkrung lam hta myit dum ra lam kaba gaw dai rai nga ai. Ya, kalang mi anhte kawa toi gaw asak kaba wa shaloi gaw, shi gaw lahput lagaw n gung wa ai. Nu toi gaw myi n mu ai. Shan na sun de sa shaloi e, shana nsin sin jang he, ndai wa toi hpe wa tau la la re. Ngai myit ai gaw, nsin sin ai masha gaw, grau na nsin, myi n mu masha gaw, nsin sin jang gaw, grau na sin mat na shadu ai. Rai tim, shi hpa baw tsun ai ngu jang he, nu toi gaw, ya nwa toi gaw myi n mu ai majaw, nsin sin jang n chye hkawm ai da. Nu toi gaw da myi n mu re ai majaw gaw, ndai sun sa lam, nsin e mi rai rai, nhtoi e mi rai rai, galoi aten n lata ai, ngai lu hkawm ai da. Dai majaw nsin sin jang nwa toi hpe wa tau la ai, nga shi tsun dan ai hku rai nga. Shaloi ngai myit dum la ai gaw, aw, ndai myi n mu ai masha a asak hkrung ai lam gaw, shakawn kungdawn shara wa tsun ai, na a mungga ni a lagaw a pyengdin hte ni a hku hkrun lam a nhtoi rai nga ai, nga nna, anhte shakawn kungdawn 119, kaji 105 kaw tsun ai ga i. Ndai mungga mahtang anhte hpe pyengdin galaw a, lagaw a pyengdin tai ya na, hkrun lam hpe jahtoi ya. Hpa baw tsun mayu ai ngu jang, gara de sa ra ai, gara de hkawm ra ai, gara de lam jaw ai n jaw ngu hpe chye ai mahtang, nhtoi hte hkawm ai lam tai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw myi n mu ai, laika ka sara ni hpe tsun tsun re, Hparishe ni tsun tsun re, nanhte myi mu taw gaw nga rai nga ai. Dai ni anhte ndai Yesu Hkristu ngu wa hte hkawm sa ai hkrun lam gaw nhtoi hkrun lam re ngu nna chye ai mahtang, anhte a asak hkrung lam hta gara hku hkawm, gara hku sa ra ngu chye ai mahtang, nhtoi a kashu kasha ni tai na, nhtoi hkum tai na, nhtoi jahtoi ai ni dai ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw matut nna, Madu Yesu Hkristu mungkan a nhtoi tai nga hpe anhte gaw bai jahtoi nga ai. Yesu Hkristu anhte hpe mu ai majaw, shinggyim masha ni Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai zawn, nhtoi hpe hkrun lam hpe chye mu mada ai rai hkra re ai asak hkrung lam hte, anhte nan mung gaw gap nna masha ni hpe mung jahtoi ai ni tai shajang ga, ngu na dahpawt mungga nang kaw hpung di mada ai. Grai chyeju kaba sai.